Ade ihrünü khinungba azengtacho tsü Mathi akhi 5 arüh 33. Sürü anüla mütsing akuro arüh amüwayo. Tunüo ninglang yangdi arüh yo. Sürü me traro arüh amüwanung. Tunüo arüh tachichonung. Sürü longlamro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba nengdang kocho ngunung. Sürü amüsaba nengdang yangkoro arüh amüwanung. Tunüo arüh longkosohnung. Sürünü chomangro arüh amüwanung. Tunüo arühnü achomang ngunung. Sürü lasih müsaro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Sürünü yangthsa külüpro arüh amüwanung. Tunüo arüh Tsingrangba tsurüti tsinung. Sürü amüsaba nengdang yangthsero arüh amüwanung. Tunüo ninglang yangdi arüh yo. Maso. Khüta Babylon pohki arüh ayurü thsanü arüh akang alongdi mülibo liba bekhyah la hiba Ezra-nü arüh khanglangnü nüchichüro choba nengdang ihsanü ngure. Ko hiri Babylon la Judarü nyitsarüti pümnü lide. Arüh hi kang 70 years arüh hütsüba Babylon pohki arüh ayurü suro la lide. Nyitsarü adrong arüh alongdi mülinü. Arüh hila thali arüh limih lang wünü. Hütsüba Juda limih lang wüba khanglang akyahshang la linung tsüla arühnü mülongdicho. Ko arühnü ihrü la khodesü hütsüba atbachi la müngunung eba khanglang arüh longrinü arüh akang pümnü lichoba ihsanü ngure. Khürünü la ihrü nengdang la Abüdongba mühle ko limih lümchoba. Ko ihsanü khode hiba Israelrü nengdang lümdhingnü barünü arüh hi Babylonrünü, langnürü Nebuchadnezzar-nü, hütsüta arühnü ronü capture thsachoba. Hütsütade, Tsingrangba tsü mülichoba ako nyitsarü adrongnü lümtingre. Tu külüpcho hiri nyitsarü khyang pehjücho konü khütang question thsare. Ta ihsanü lümting khüla. Hiri nyitsarüti, hiri Israelrütinü, Abüdongba khyang, shutsa la amnü la longrisohchoba. Shutsa la amnü la Abüdongba khyang mükünyangsohchoba. Hütsü khunü mii nü arüh ayurü surola tsü tuchoba ihsanü ngure. Ko hi Babylon-nü nüba khüla arüh ayurü thsanü lide. Arüh hi ayurü thsarü tsü hita du pümchoba mah, ta lüpcho la kyakheba. Tsurünü tsü münguchiba, arühnü Tsingrangba khyang mübünyinyesü mübüchiba, ko arüh khütang longrinü, alongri surola lichoba, nyitsarüti akang ihsanü tsüdangre. Apüm tsü atrah ko achonü, Timothy khyang kula mitoreba. Hütsüta linung tsüta linung nü, rangchonung tsüta linung nü, sürü atsa mütsa rode, ihsa tsü chungchunyanung tsüta linung nü, Timothy khyang khütang yu atsa tochoba. Turünü mii nü nohlüm atsa kihchoba, hütsütade Timothy hi atsa kangchoba ihsanü ngure. Abi Paul khyang la rachinü, ashibülung chiba la tsangi lüpcho la abinü, translate thsachiba, abinü rü atsa kihdi chüro thsachoba. Turü nohlüm amüla linung nü, hütsünü ihsa tsü, hütsüba nohlüm tsü khyang tsütade. Lot akang, ihsanü example amütsoba tsü sübichire. Abi akang, tsuzarü nü chiba khüla arüh ronü lide. Ani tala mitungdi kangba yade. Atsurüti de. Aya, Tsingrangba-nü ihsa la khümcho konü nü. Aya, Tsingrangba-nü ihsa khyang thsayahiya la nü chi konü nü, ba khüla. Künyangsinü abinü Tsingrangba-nü ihsanung müli. Tsuzarü khyang tsinungba abinü mükohcho. Tsuzarü khyang Abüdongba-nü thsayahiya nguchiba abinü müyochicho. Hütsü khunü tsuzarü akang la mii nü amünyi züdunü. Arüh akang la münyi züdunü, tu nguchi nguchicho ihsanü mükhenü lile. Chünye ihsanü Tsingrangba yu atsa, tsuzarü khyang mütochi khüla, atu ihsa nengdang tsürü thsanung re. Atu ihsa nengdang akyahshang mülinung re. Chünye nü ko ih atwa chilinye khüla, atu atwa chilinye khüla, Tsingrangba yu tsü khyang tsütade. Shutsa la sü arüh, akhi müdhe yangchisohnung tsütade. Tsingrangba yu tsü phalari nü müdhesohnung tsütade nung nü, hütsü khüla ihsa akyahshang mülinung re. Ko thali achangka thsanü, nü tsingro dide khüdu ta yongere. Akhudiba Korinth 15 arüh, aya bukti la ta yonü dide. Your labor is not in vain. You are helping in shaping leaders for God's kingdom. Nührünü, bekhyah pinü, tsuzarüti arüh khyang nü chiba, arüh khyang shape thsaba, arüh khyang tsiyoba, hütsü tsü Tsingrangba nengdang du müpehjü. Ta nührü khyang sü, nührü khyang rungnüm chonü, nührünü yuje chonü tsuzarü atsa dongsohba, nührünü yuje chonü, nührü tsuzarü nü chiba, Tsingrangba-nü nührü khyang sü müwajünung le, nührü khyang sü rungnüm liba chonü, ko le yonü lile. Nührü akang, week la, khütang müpa müdinge Sunday la kang khaku chichonü, nührü akang tikiba, Tsingrangba-nü nührü müwajünung. Hütsüeko thali sü, alauba Tsingrangba müdhesohnungba, tsuzarü atsauba la nü chinungba, nührü Tsingrangba chahnü, shutsa anü tase lango le, chindu linü, ba tsüta yongere. Achangka thsanü, ihsa limih hi, thing müdhe chikana, advance karba, technology world la ihsa kang linü lile. Ihsa hiba, dinsang la linü, manya liba khüla, lang anye ronung eli, highway ronung eli, nyitsarüti tsü lungpi sü lungpi rübai, nyitsarüti tsü tila ihsa tao ni mülinungbai, aha hütsüta thsanungbai, khütang ihsa lungpi ni yale, ta nyesü, khüta amülichiba roro, hütsüri dusü ihsa kang sü tsürü lilenung. Advance siriya lenung, technology khütang advance lenung, limih advance lenung, Tsingrangba yu mümüdhesohba khüla, nü akang kukhi la, tsuzarü akang la, Tsingrangba müdhesohba khüla, akang tsi khüla, ihsa nengdang tsü tsürü nung nü. Khüta limih advance sirünü, ihsa nengdang sü tsürü ro lenung, tsüko dangkhidangnangnü, ihsa tsuzarü tsü, atsauba la nü chinungba, alaa tsü, ihsa turüti, alaa tsü hinü khunürüti, ihsa akang tsü Abüdongba chingde rüta thsanü, ihsa Tsingrangba chahnü tase chinü tsi khüla, Abüdongba-nü ihsa khyang müwajünung e, Abüdongba-nü ihsa khyang langnung e ba, hiba yu akhi kyanü ihsa müyurüti apüm te chongdari, Tsingrangba-nü ta müwajüng. Ihsa hiba shibülung khangjinü, hiba thsanung, hymn number 293. revival, anengsechoba sü rochinü lile, tsütare ko ihsa apüm akang tsainü, hütsüri nyümong chichinung thsanü Tsingrangba-nü langnü wükonü, adikehlanü changchilanü shulingdang abi khyang nengsechonü, ihsa müjangnü dangkhidangnangba achangka amüi thsanung shila, nü dangkhidangnangnung chairman, Brigadier Tsingdhing yare, müjang dangkhidangnangre.